Oui, bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Les gars, accee hakke an, ko pular mi woni yewtude ɗo. Il faut que yewten faamondire moƴƴa. On faami? Je vais vous dire quelque chose. En fof ɗen ko réseaux sociaux ji ɗo, gooto adda gooto ko réseau ɗo. Mo kala e programme mum. On faami? Mo kala no joyti téléphone mum, internet mum, no arde waɗa ko faala, yewta ko faala. No woodi ɗo woɓɓe, golle maɓɓe ko affairage. No woodi ɗo woɓɓe, golle maɓɓe ko haalugol fii politique. Woɓɓe ɗo ko fii football, woɓɓe ɗo ko yennugol, woɓɓe, en fait, mo kala e programme mum ko réseau ɗo. Goɗɗo wata interdisande ɗo goɗɗo ko faala ko yewtude. On faami ka? Nane mi waɗi ɗo publication en guise de soutien le président Assimi Goïta du Mali, avec tous les présidents de l'AES. Mi beaucoup de militants de l'UFDG, entre guillemets, soi-disant militants de l'UFDG, parce que là, on dit, ben, oui, ils ne sont pas des militants de l'UFDG, ils sont en train de se servir des partis juste pour avoir des abonnés, pour avoir des visibilités. Finalement, ils se retrouvent même contre le parti. Ɓe waɗa piiji gonton, ɗum non c'est connu. Mais non, ɓa haala tun, ɓen militant de l'UFDG, woɓɓe ara soutenir ɓe ɗon, faami kino hara ko programme ko andara ko ɗuma, ko ɗuma maɓɓe personnel ɗon jokkude. Ok. Vous savez, mi ɗon andi position. Depuis très longtemps, je soutiens le président de l'AES, notamment Ibrahim Traoré, le président Ibrahim Traoré, Assimi Goïta et celui du Niger. À chaque fois quand je fais une publication, il y a ton yinko ino ara windana commentaire ji, message ji, arrêtez de parler des politiques des étrangers, et il faut parler de ce qui vous concerne. Mais les gars, écoutez, certe men en paix. Mo kala ko libre. On est tous, en fait, en fof ɗen mari liberté. Ko hakkille, ko miijitagol, e mo kala ko libre yewtugol ko faala. A waawata kerande goɗɗo inna goɗɗo ko ɗo yewtata ko. Goɗɗo susta haalde fii ɓe militaire ɓe, hara on ari ɗon bambana ɗon haala fii démocratie. Ko no annduɗon e démocratie ɓurɗon men? Ko no annduɗon e géopolitique ɓurɗon men? Ko honɗum annduɗon e situation politique ko aduna ɗo fewndi ɓurɗon men? Fus! Haalay ton faami kino ɗo waawi jonde goɗɗo leçon de morale politique. Ko no annduɗon e politique? Ko no annduɗon e démocratie? Ko non démocratie taw? Sina argol tun sonja yimɓe quoi. Jooni non, parce que lan suti konto no yawde. Tout simplement, c'est une manière de caresser la France. Ono non o yejjitino pihun gootum. Adversaire mo Mamadi Doumbouya laami ɗon la Guinée ɗo. Mon ɗon faala ɗon on fittande paɗe. Son premier allié, son premier soutien, ko la France. Ko France souteni Mamadi Doumbouya. Ko France facilitani mo piiji ɗin fof. Lui, il est sous la couverture de la France, de l'Élysée. Ko woni o jaɓata nande ɗum ɗon. Hiɗon sikkude France ko opposition souteni. Ɓen ko Mamadi Doumbouya ɓe souteni. Ɗum ɗon ko laaɓani fof. Ɓe militaire ɓe ɗo, hiɗon suti opposition maɓɓe contre la France. Moi, c'est pas parce qu'ils ont s'opposé contre la France, hein. Moi, j'ai vu, mi yi'i révolution maɓɓe on, mi yi'i réalité maɓɓe on. C'est pourquoi je soutiens le président de l'AES. En famille, ɗimmel ngel kadi, mi yi'a ɗo, on parle de militaires, non, il faut que les militaires se dégagent, il faut que vraiment que les civils continuent à diriger les pays africains. Ok. Jooni, ƴetten exemple ko pays men. Lansana Conté, laamiiɗo 84 han 2008. O yi'i golle makko ɗen ka. Alpha Condé wonɗo civil on, laamiiɗo ittrandema 2010 à 2021. O yi'i golle makko ɗen ka. O yi'i yimɓe ko wari kon ka. O yi'i corruption ji waɗi ɗin ka. O yi'i piiji ko feƴƴi kon ka. Ɗo waawi comparude pouvoir Lansana Conté e pouvoir Alpha Condé. Oɗa ko militaire jo hattuɗo sixième année. Oɗa no wo, je sais pas quoi, il est professeur de quoi. Hein? Ɗum no feƴƴi jooni. Parlons alors, parce que vous êtes tous opposés, hein, au pouvoir militaire. Ƴetten position Cameroun on. Non, eten haala, parce qu'on maîtrise pas trop. Ɗum ɗon no woɗɗi e moƴƴa. Côte d'Ivoire ɗon. Ouattara, ça fait combien d'années mo laami? Na kanko Alpha Condé laamo de 2010. Nini kono no préparade. Na en quatrième mandat no préparade ɗo. Ko yimɓe jelu soka ton. Ko parti politique ji jelu disuɗa ton. Ko yimɓe jelu woni ton en exil. Nini, Blé Goudé, Guillaume Soro, Tidjane Thiam, Laurent Gbagbo. Ɓee ɗoo fof wo ɓe présentotaako. Fii honɗun? Ko ɓee ɗoo no wonno innde si les défenseurs de la démocratie, parce que c'est, mais accee sonjugol jamaa on. Si mi ari u yewtugol piiji gon ton, wota on ukku combeje mon, terte men, men yewta ko men faalaa kon. Parce que on est libre. Men alaa attaquude gooto, men yewten ko men faalaa. Onon ko faalaɗon ko men yewtu ko faalaɗon kon nande. Mi la yiide ɗo yimɓe buy naddana message. Ah, t'es vraiment incompréhensive, on connaît pas ta, min son faala on innay. Ko min e hombo wondi? Min mi haalanii on. on a fait une prise de conscience. He, mi jokkataa idée gooto, ko idée an on, ko no mi yiiri non, no mi faamiri non, e haqqille an nden, ko non mi jokkata. Fii mi jokkata goɗɗo. Parce que onon, tant que goɗɗo partageali idée ko faalaɗon ko, vous n'êtes pas d'accord. La personne, elle est vendue, on tigi no waɗi ni, menaçon mo, harcelon mo, vilipendon mo, yennon mo. Ko ɗum non tun woni programme o, on alaa processus fus. Vous êtes un, ah, voilà, ils ont une note que vous êtes des défenseurs de la démocratie, liberté d'expression. Mais on jaɓataa partagugol opinionji yimɓe ɓen. Si tawi tun opinion goɗɗo wonaali opinion mon, ko yennu mo, vilipendon mo, harcelon mo, ñande o ñande ko ɗum. Mais les gars, moi, en tout cas, moi, ça marche pas avec moi. Min mi haalanay on ɗum ɗo. Et je tiens encore, je soutiens le président de l'AES, notamment Assimi Goïta, surtout le président Ibrahim Traoré. Mo ɗum ɗo metti o yo warto. Ah, moi, je vous le dis, hein, ana fii mi hulay goɗɗo. Mi haalay kon faalaa kon, les gars. Téléphone, ah bon, internet, ko min jeyi. Mi haalay kon faalaa kon, kono non mi yennataa goto, je fais mal à personne, mais je suis libre, en fait. Soutenugol kala mo mi faalaa. O sela yimɓe ɓe. Onon soutenuɓe Ouattara, yehi jokko Ouattara to. Ahan, il a 83 ans, 5 ans, non? Là, là, il prépare son projet de quatrième mandat. Ce n'est même plus un troisième mandat. Assimi Goïta, ça fait 5 ans, il est là, non? Hein? Ibrahim Traoré, ça fait 3 ans, 2, 3 ans, il est là, non? Ou 2 ans. Ko ɗum marɗon ko haalno yimɓe ɓen? On tettoto en. Et puis, à l'allure où vont les choses, so wattanaali yiili, mi wondiri Allah, on créanay leñol fulɓe Lagine problème, on créanay kadi parti politique, institution, UFDG, problème. Parce que hiɗon ukkondirde yimɓe wonɓe heɓude doole Afrique, wonɓe développade. Hiɗo yii no l'AES woni développorde non, ñande o ñande ɓe ɓurtay tun ɓeydaade. Aro min mi yiyay commentaire, hiɗo yenna communicant ɓe maɓɓe, hiɗon afficha photoji Ibrahim Traoré en, Assimi Goïta en, kala tentative ko coup d'État waɗi, aron soutenon ɗon. Keron sikkude ɓe sutaaki. Il va, hiɓe suti ko woni feƴƴude kon fow, hiɓe suti fow. Mais continue ran, continue, parce que on alaa yiwde, parce que onon politique on no waɗde kon. Surtout ɓe yimɓe ɓe mi yiyata ko réseau ɗo. Ko politique wonɗo on ɗo tun, en fait, ko présent on tun, hiɗon e calendrier ji yimɓe, on anndaa hay ko no piiji non feƴƴirde. Ko politique fewndiɗo tun, on alaa yiwde ko woni arde ko. Ko hombo sikkuno Ibrahim Traoré e Assimi Goïta ɓe wonayno gila 2021, 2022, 2023, 2020, han 2025, 2026, haray ɓe wuuri han jooni. Et pourtant, ñande o ñande ɓurta tun développé. Ko lanɗo hombo ɓura yiɗede ɗo nini, nini, nini e nder aduna o? Ko Ibrahim Traoré. Et pourtant, ko deux, je crois que c'est fin 2022, wari, non? Ça, il a fait juste 2 ans, 3 ans. Mais les gars, en fait, wattane yiili, wattane hakkil. Wonaa yimɓe ɓen fof ukkete. Occupez-vous ko concerni on ko awa. Tertoɗo yimɓe ɓen, si tawi ɓe wonaa d'accord e opinion ji mon ni. Mais so on inni on attaque ay fof, vous êtes ko démocratie on ɗon non défendude. Miya mi hattuɗo, mi sikki tun marɓe ɓen hakkil, hara na hakkille ñaamirɗe tun, marɓe ɓen hakkil, parce que hakkil ko fii ko, en fait, ko ndiyam ɓandu, ko ɗum ɗon waɗata goɗɗo wuura, ko ɗum ɗon watta goɗɗo o wuura e aduna compliqué ɗo, ko si ɗa mari hakkil. Marɓe ɓen hakkil, faami ko mi faalaa yewtude ko. Min non mi arata ɗo, mi nangana on détail ji, mi alaa on tan. Ko mi jonna on yewtereeji kendeeji, ko non il faut que heɓa niveau goo, haqqille goo si faama ɗum ɗon ko. Si tawi non goɗɗo goo hara koye boucle goo woni, boule goo, on non ko yii wo ko ɗum. Menen non naa ko men yii konngol, ko men anndi ko, e ko woni arde kon, e ko feƴƴi kon, ko ɗum ɗon analysete. Merci à tous.